Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso lero pa 15 March 2023 pano pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu mu nyengo ino ya Lenti. Ndipo lero ndi Lachitatu, mawu athu akuchokera mu buku la Deuteronomy, Deuteronomy mutu 4 kuyambira ndime ya 1 mpaka kupitirizanso ndi ndime ya 5 kulekeza ndime ya 9. Komanso uthenga wabwino ndi umene ukuchokera mu uthenga wa Mateyu, Mateyu mutu 5 kuyambira ndime ya 17 kulekeza ndime ya 19. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Musamaganiza kuti ndidadzathetsa malamulo a Mose ndiponso zophunzitsa za aneneri. Inetu sindidadzere kudzawathetsa, koma kudzawafikitsa pachimake penipeni. Ndithu ndikunenetsa kuti thambo ndi dziko lapansi zisanathe, sipadzachoka kalembo nkakang'ono komwe kapena kamkodolera pa malamulowo, mpaka zonse zitachitika. Choncho aliyense wonyozera limodzi mwa malamulo amenewa, ngakhale laling'ono chotani, nkumaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wamng'ono ndithu mu Ufumu wa Kumwamba. Koma aliyense amene amawatsata nkumawaphunzitsa anthu ena kuti azitero, adzakhala wamkulu mu Ufumu wa Kumwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kodi mawu a Mulungu amaguga? Lero kuchokera m'mawu athu oyamba aja, chimene Mose ali kuchita ndi kupereka ngati malangizo ndi malamulo komanso chilimbikitso kwa anthu ake. Ndipo akuwauza bwino lomwe kuti inu Aisraeli muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene ndikukuphunzitsani kuti mukhale ndi moyo. Mawu amenewo, inu Aisraeli nonse, inu Amalawi nonse, muzimvera malamulo ndi malangizo onse amene mumaphunzitsidwa kuti mukhale ndi moyo. Mpake ndinayamba ndikufunsa pachiyambi paja ndati kodi choona chimatha? Kodi mawu a Mulungu amaguga? Abale anga okondeka, pa ntchito ina iliyonse kuti itheke pamayenera kutsatira zoyenereza zake. Kuti sukulu umalize bwino lomwe, pali ndi dongosolo lake limene umene ukwaniritse. Muwerenge kuti mukhoze, mukafikirapo numasuntha pang'ono ndi pang'ono. Kuti muyende ulendo mukafike ku Blantyre kuchokera ku Dedza, pali ndi dongosolo lake loti mutsatire. Mukwera basi pakuti, mudutsa dera lakuti mukafika pakuti. China chilichonse kuti chiyende bwino lomwe ndi kukwaniritsidwa, pamakhala zoyenereza zake kuti tikafike pamenepo. Kuti mulembedwe ntchito kukhala msilikali, kuti mukhale wansembe, kuti mugwire ntchito ina iliyonse, kuti mukhale purezidenti, pali dongosolo lake loyenerera kuti ukafike pamenepo. Ngati unyalanyaza osakwaniritsa zimenezo, sumakafika ayi. Pamene akupemphani wofuna kuimilira u president abweretse izi, iwe ngati zina mwa izo subweretsa, usakalire ndi kudandaula kuti bwanji sanakutenge pamene sakulola kuti uime nawo. Ngati akuvomereza kuti ku unsembe kuyenera kupite anthu otere otere, iwe nkunyalanyaza osakwanitsa zimenezo, ukalepherapo usadandaule chifukwa china chilichonse chili ndi dongosolo lake. Ku usilikali timafuna anthu ochonchi, uvomereze ndi kukwaniritsa zinthu zimenezo ukafika. Pano tikukamba nkhani yokhala moyo. Ndi akunena kuti kuti mukhale moyo bwino lomwe, mutsatire malamulo a Mulungu. Ndipo potsindika za malamulo ake a Mulungu ndi zimene tsopano Yesu Khristu muthenga muja ali kuyankhulanso, pofuna kupereka chitimetime kapena chimvemvemve cha zimene Mose adapereka kale kwa Israeli. Musamaganiza kuti ndidabwera pa dziko lapansi pano kudzathetsa malamulo a Mose, ayi, kapena zophunzitsa za aneneri, ayi. Sindidadzere kudzawathetsa, koma kudzawafikitsa pake penipeni. Kodi chilungamo chimatha? Kodi mawu a Mulungu amaguga? Timalowa m'magulu osiyanasiyana ngati ife Akhristu, cholinga chake ndi chimodzi: tipate chipulumutso, tipeze moyo wosatha. Timayamba mabungwe osiyanasiyana mu mpingo wathu, timabatizitsa ana, kutsatira dongosolo lonse la masakramenti, kujijira ndi kudzipereka mu utumiki. Nanji nthawi inonse imene tikulimbikitsidwa kuthandiza ena, ntchito zachifundo kawirikawiri. Timapemphedwa kuchitatu zinthu zonsezo, chimene tikufuna nkuti tipeze moyo. Ndipo mwa zonsezo zimene timakhala tikupemphedwa, ndiye ndi nkhani ya malamulo ake a Mulungu ndi kumvetsera mawu ake a Mulungu. Kwa wina aliyense amene amamvetsera mawu a Mulungu nawachita, uyoto ali pa line yopata chipulumutso. Kwa wina aliyense amene amatsata malamulo ake a Mulungu 10 aja nawatsatira bwino lomwe, pa line ya chipulumutso alipo. So mwina mosapita patali ndi kuzungulira zungulira kunduku, chifukwa zili straight zinthuzi. Ngati mufuna kuti mukafike apa, zoyenera kuchitatu ndi izi. Ngati mufuna kuti mukafike apo, zoyenera kuchitatu ndi izi. Ena adanena kuti odya zake alibe mlandu. Ndi zoonadi, odya zake alibe mlandu. Kwa munthu amene akuchita chilungamo, kwa munthu amene akuchita choyenera, sakhala wacheucheu. Koma kwa munthu amene akuchita zosemphana ndi choona, zosemphana ndi mawu a Mulungu, zosemphana malamulo a Mulungu, sakhala pa mtendere. Ndiye udzifunse iwe mwini, ndidzifunse ine mwini, kodi ndili pa lainipo kapena ayi? Munthu amene chimanga tingathe kulima tonse m'munda, munthu amene akuthyola chimanga cha m'munda mwake nakaphika nadya, sakhala ndi nkhawa ina iliyonse ayi. Koma munthu yemwe uja ngati akathyola chimanga m'munda mwa munthu wina naphika nadya, Yesu onse akuchotsa njala, koma winayo sakhala pa mtendere ayi. Ziwiri zosiyana. Ngati mukudya dzeni yake, nzovuta ndithu, ndipo mtendere umasowa ndithu. Icho ndiye timvetse ndithu. Ngati tifuna kupata moyo ndipo tifuna kupeza chipulumutso ndi kukhala mu mtendere, tsatirani malamulo a Mulungu, tsatirani mawu ake a Mulungu, chitani choonacho. Ngati tipha nkumona ngati tipeza mtendere, tipata chipulumutso, ndiye mbudzalo. Ngati tilephera kusamalira anzathu ndi kulemekeza makolo athu, ayi, tidziwale kaya. Ngati tili patsogolo kuwononga malamulo ake a Mulungu, komanso kuwaphunzitsa anthu ena kuti asakwaniritse mawu a Mulunguwo, asakwaniritse kumvetsera mawu a Mulunguwo, mavuto kale kaya. Ndiye pa nthawiyo sinkhanso kuti ayi Mulungu sali fair, Mulungu mwakuti mwakuti, ndi chisankho chimene inu ndi ine lero tikudzipangira tokha. Ngati mufuna kukhala moyo, tsatirani malamulo a Mulungu. Ngati mufuna kupeza chipulumutso, mverani malamulo ake a Mulungu, mawu ake a Mulungu. Mwachitule, chitani choona kuti mukhale mu line ndi Mulungu. Ambuye Mulungu atitsogolere ndi kutipulumutsa ku zoopsa zonse za moyo uno. Amen.